Salgwra bharato belai Kwchangmani bagwi lukorogni langma chokha. Kwbangma lukorogni thwimani koktwma bo mankha. Uttar Pradesh ni Kanpur belai Kwchangmani bagwi heart attack wngwi bebagwi 98 lukorogni langma chokha. Kanpur ni kaisa sakamnog ni bwkhakti saimankha thanai hatisa romwi heart attack wngwi sakamnogo admit wngkha 723 jona. Aroni bisingo Baksa ni langma chokha. Kanpur city ni private sakamnog LPS Institute of Cardiology ni bwkhakti thwimani koktwma saimankha. Belai Kwchangmani bagwi 4 salo bebagwi thika chibrui. Salbao bebagwi thika 98 borok. Tabuk o sakamnogo admit wngjak bebagwi 604 jona. Sakamnogni khoroksa saknai kolnai saka. Belai Kwchangmani bagwi umor chakra rogsimi bemar manjagya. Sikla rogbo bemar manjago khanai saka. Aboni bagwi doctor rok saklaika jesuk mansak baithangno kutung khalaiwi tongnani bagwi eba nog bisingo no tongna bagwi koikha. Kwchangmani bagwi Uttar Pradesh haste rugui no gleilaijak tei Baksa bwkhak belai no sharini bagwi lama lampra nukjagya. Malkhung train birkhung joto no thanglai so khalaina bagwi bejo khalaijak. 4 salo tei kokti salo Delhi ni Indira Gandhi birkhung kholao Kwbangma flight cancel khalaijaka. Tang salo belai no shari tongmani bagwi Agra Lucknow expressway bo bus malkhung tei truck malkhung thu thailaiwi khorok brei thika hanai saimankha koktwma o. Bureau report Kwchangmani.